Namah Siwa. Pakulun paduka Batara. Sang Amoring Acintya. Anata haning giannya. Pinaka praratu ikang jagat sabda kabeh. Gianyar ikang utama. Samangkana pamurwaning jagat. Om Swastiastu. Titiang mawasta Tanah Agung Gedé Mayun, angga Puri Agung Gianyar, lantaran kawéntenan Puri Agung Gianyar, titiang pacang matur akidik. Duk sané dumun Batara Leluhur titiang, taun tanggal 19 April taun 1771, nika ngawit wénten Kerajaan Gianyar. Dumun sadurung Gianyar mapesengan Griya Anyar. Wusung sapunika, sué-sué dados dari Griya Anyar, pesengné mangkin dados Gianyar. Punika kaping pertama titiang madué leluhur, Ida mapesengan Déwa Manggis Sakti, Ida raja pertama ring Gianyar. Ida ngadeg ratu saking warsa 1771 ngantos warsa 1793. Sampun kénten kagentos olih okan Ida sané mapesengan Déwa Manggis Imadia saking warsa 1793 ngantos 1822. Nah, daweg Ida madeg ratu, punika sampun jaman keemasan wénten Kerajaan Gianyar ngemolihang wilayah daerah Batubulan nika kageniang polih dados wilayah Kerajaan Gianyar, ngantos wilayah Sukawati, wilayah Singapadu, wilayah Tebongkang, Sayan, ngantos wilayah Payangan, nika masuk sampun ke wilayah Kerajaan Gianyar. Lantaran sapunika, titiang matur akidik, ring wilayah-wilayah sané wau katur titiang, sané mangkin wénten tujuh kecamatan, dumun ring Kerajaan Gianyar wénten 16 kepunggawaan. 16 punggawa dengan wilayah masing-masing. Paling kan Kabupaten Gianyar, sané wénten tujuh kecamatan. Dados titiang matur ring semeton sareng sami, potensi-potensi sané wénten ring tujuh kecamatan ring Gianyar. Titiang marajakan dan sané mangkin Taman Kemerdekaan dados pusat pemerintahan. Taler mayoritas ring Gianyar selain pusat pemerintahan, taler pusat pertanian mayoritasnya. Nah, tambahan titiang malih ring Kecamatan Blahbatuh, drika sané akéh pertanian taler. Tambahan titiang malih kidik, santuk ring Blahbatuh wénten ketinggalan-ketinggalan pengelola, dadosné wénten juga potensi di dunia pariwisata. Sekadi contoh titiang, wénten ketinggalan Pura Durga Putri, wénten Pura Goa Gajah. Sané semeton sampun uning sareng sami, itu potensi-potensi wénten di Kecamatan Blahbatuh, plus beberapa jenis seni tari juga ring Blahbatuh. Saking ring Kecamatan Sukawati, titiang matur, ring Sukawati nika pertanian taler, tambahan titiang malih, wénten juga ring daerah Batuan, seni tabuh, seni tari, sareng seni ukir, ring potensi-potensi ring Kecamatan Sukawati, plus ring Batubulan, wénten seni ukir patung dari Batu Paras. Nah, lantur malih ring Payangan, ya, Kaler, nika hampir 70% potensinya adalah pertanian, plus ada beberapa hotel-hotel berkembang. Terusnya hampir 30%, 40% ke dunia pariwisata. Ke timur malih titiang matur, ring Kecamatan Tegalalang, nika pateh taler mayoritas pertanian, plus beberapa villa-villa dan hotel yang ada di sana, plus beberapa juga ada seni pahat, sekadi ring Pakudewi, wénten nyubun punika, khususnya untuk patung Garuda. Terus ke timur malih ring Kecamatan Tampaksiring, nika mayoritas pertanian, plus titiang, tambahan titiang malih pariwisata yang berbasis peninggalan-peninggalan purbakala, sekadi wénten ring Pura Gunung Kawi, Pura Ketempul, Pura Mengening, taler ring Bangsal Ngambo wénten Pura Ratu Besén nika yang lali, nika sami adalah peninggalan-peninggalan purbakala zaman kerajaan-kerajaan Bali kuno. Nah, mangkin yang terakhir ring Kecamatan Ubud, nika sampun terkenal saking dumun sebelum Indonesia merdeka. Ubud sampun dikenal di dunia luar. Dados mangkin Kecamatan Ubud dados ikon Kabupaten Gianyar untuk menarik para wisatawan rauh ke Gianyar.